Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Henai kum kum 2022 hechitkeu hezie railangbe ngau lube ziegene haimena ze mesuibe sam recha gai lei. Zai namai hechitkeu hezie 1 kum 2022, bamai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Anui haimena ne nchâ ze, zai hung ze bambepeu, Zeme love song gu singer zai Zeme film gu actor railangbepeu, Daniel Pame gadibe rasam ze railangbe ge, nangnui haimena suage pau gai de ra de lei. Kepaîkeu hezie 29 kum 2022 hemamai ge Daniel Pame pepeu zi zene Kutningbe Pame, peram zi zene Poklong Klo, zai nrompeu zi Grayson Pame, zai pepeu zi zene Namtandung Pame, zai peram zi zene Tenjang Klo, Loktak Project, Manipur. Daniel Pame benai Grayson Pame kakge ze kakleube pe ze nggi hegei ze Grayson Pame nrompeu ne Daniel Pame du ze chui kau gai ze simin lo ge pe pei lak kaibe gene Daniel pei ge ze kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Daniel Pame pei ge bezam tewbeibe ziegene pe dage hereu kakesangbe, zai ziemmena ze mpau ta dibe ziegene, pe kangme ramme ne kepaîkeu hezie 30 kum 2022 dam mai ge Delhi ge reheuki bambe AIIMS Trauma Center ge admit tew gai de lei ze sa lei. Zai Daniel Pame pei ge ze bezam tewbe ziegene pe dage lungkahereube internal bleeding pekuak ge hezai gu kam dibe ziegene doctorme ne du pechu teleu mi lak ti ze, nzenai kepaîkeu hezie 31 kum 2022 sum mai tingchu nchat 4 ze minute 10 hi gene Daniel Pame anui ne hung ze bambepeu ze pakringbe je sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai nrompeube zi Grayson Pame ne anui ne hung ze bambepeu ziempeu Daniel Pame ze simin lo ge chui kau gai bei ze Daniel Pame pakringbe sau gai dibe ziegene Zeliangrong Student Union Delhi, ZSUD benai Zeliangrong Welfare Association Delhi, ZWAD benai Zeliangrong pezatme ruage kechîngme zai pastorme ne Indiaram gu court heturam gu ki gu hingdie sie mak ze anui Zeliangrongme gu hingdie sie ze nrompeu Grayson Pame benai pe kibaume ne tewpui ge ra hangge samria ze kaikeu gai de lei ze sa lei. Zai nrompeube zi Grayson Pame ne Daniel Pame je tewmau ni ze chui kau gaibe gene pe pei simin lo gene ketau lu ze chai di de lei ze kacheube ze sam ze tew ntip kai de lei ze kacheu lei. Zai Daniel je chui kau gaibepeu Grayson Pame zai pe kibaume je Zeliangrong customary law, Zeliangrong gu hingdie sie samria ze kaikeu gai nibe luigum ze Daniel je chui kau gaibepeu Grayson Pame kibaume ne Daniel kibaume dage tat ze kelunbe ze ki ra hangge nang gu lei ze samria ze kaikeu gai de lei ze sa lei. Zai Zeliangrong gu hingdie sie luigum ze Daniel je chui kau gaibepeu Grayson Pame kibaume ne Daniel je reheuki Delhi ge admit tew gaibe gene chu ze kelo pe gu kechaipum pungwang changbe ria kechâk rangkâng kanangbe leine ze Grayson Pame kibaume ne tewkam ra hangge nang gu lei ze samria du kaikeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Daniel kibaume ne sa dai ze Daniel je chui kaubepeu Grayson kibaume ne kanangbe leine Daniel je reheuki ge teigu kaibe gene chu ze Daniel gu kechaipum kelo pungwang changbe ria kechâk rangkâng kanangbe leine tewkam gai lei dizai na Grayson kibaume je Daniel kibaume ne lun gu lei ze kacheu lei. Kagene pe ki ne aigum ria du tewpui lak zai tewchang lak lei dizai na lun mak gu lei ze kacheu lei. Zai aize Zeliangrong Student Union Delhi, ZSUD benai Zeliangrong Welfare Association Delhi, ZWAD zai community gu elder zai pastorme ramme ne aize Zeliangrong hingdie sie Grayson kibaume je kaibe ze tewpui ma tâne pe gu case ze kam gai mak ku lei ze sa lei. Zai chi gai nei ze nneume ne lei ze misongga bam ziegene rang gai de ra de lei. Kepaîkeu hezie 29 kum 2022 hemamai ge Daniel benai mpuimi kakge keleube patbe ze du, mpuimi ze du anui Zeme lei ze kacheu lei kane pe zi a rang ma lei. Zai Delhi ge anui Zeliangrongme ne Daniel Pame gu kechaipum peireige ze tâ leine ze tew rabe leine ze tew wangkam zai tew nchi chiak kai lu ze chuna Daniel Pame gu kechaipum ze pe kilame pungwang ra hangge keda lu de lei ze kacheu lei. Namai hechitkeu hezie 1 kum 2022 bamai tingchu nchat 10 ze minute 30 hige Daniel Pame gu kechaipum ze Delhi IGI Airport gene pungwang chu ze Imphal ge hegî nchat 1 ze minute 15 hige wangchang gu lei ze sa lei. Zai Zeme ma nsa lam gene Daniel Pame gu kechaipum ning tinggeu gaime Zeliangrong Student Union Delhi, ZSUD benai Zeliangrong Welfare Association Delhi, ZWAD zai pezatme ruage chingme zai pastorme leine je haimena chige wang ze ning tinggeu gaime leine je ketuabe sam pei gai de lei. Zai anui haimena ne peize mâ du kahereube ga zai kenambe ga ze peize Daniel Pame gu kechaipum ze Delhi gene pungwang ze peram kelo wangchangbe riâ kenambe ga ze peize pelui yi ze pungwang chil ra hangge haimena ne kelum gai ke lei kacheube ze aigene rangtau gai de lei. Zai ’nzenai kepaîkeu hezie 31 kum 2023 mai ge Assam Dima Hasao District Mahur ge lo 35 Biennial Conference cum Youth Festival kum 2022 gu Program Committee ’ntau herua ze pelui i ne ze Mahur IB gene tewkeu gai de lei ze sa lei. Zai henai kum kum 2022 Mahur ge lo 35 Biennial Conference cum Youth Festival program bam rabe ze wang rabe mai ze kerukeu hezie 24 mai ge wang ra lei ze kacheu lei. Zai kerukeu hezie 25 benai kerukeu hezie 26 ge kahengibe event ze bam gu, zai event loi gai rabe mai zai tat dai rabe mai ze kerukeu hezie 27 kum 2022 mai ge lei ze acheu ze kam gai de lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District Mahur Town ge henai kum kum 2022 lo 35 Biennial Conference cum Youth Festival kahengibe gu tingchu kedibe chu sum ze du sum gai gu lei ze kacheu lei. Zai chige kahengibe zai chipau gu program ge ze Chief Guest chang ze wang gai ramme Minister of Assam Nandita Gorlosa ne chang gai gu lei ze kacheu lei. Zai Guest of Honour Nazrin Ahmed, Haflong DC Deputy Commissioner ne chang gai gu lei ze kacheu lei. Zai chige resource person chang gai ramme Pau Allen Pame ne chang gai gu lei ze kacheu lei. Zai chipau gu program committee ge penui suiyi ze wang gaime Zeme Council Assam gu President Namketeng Neume, zai Zeme Student Union Assam gu President Elias Penme, zai Zeme Student Union Assam gu General Secretary Apum Daime, zai Zeme Student Union Assam gu Unit President Kiramningbe Penme, zai Vice President Kibamlungbe Penme, zai General Secretary Kibambe Riame, zai Senior Leader Seukang Riame, zai Zonabe Riame, zai unit leine gene President Secretary tewme leine haimena wang gai ze program committee ze pelui i ne ze tatkeu lu de lei ze sa lei. Zai chipau program committee ge wang gaime leine ze Zeme Student Union Mahur Unitme ne ketew kesak ramme leine ze teleu zun gai beibe ziegene mi haimena ne getuabe sam penui ze du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Congress President Sonia Gandhi je lungkeube pui pe zi Paolo Maino kacheube pui ze Italy country gene pe ki gene kepaîkeu hezie 27 mai ge pa keringbe je sau gai di de lei ze sa lei. Zai Sonia Gandhi je lungkeube pui Paolo Maino ze pe hangsia ze Indiaram kedei gene kepaîkeu hezie 23 kum 2022 mai ge Italy kedei pe na rahangpeu Rahul Gandhi benai pe chapui Rahul Gandhi na Priyanka Gandhi Vadra je ngau lu ze Italy kedei tat de lei ze sa lei. Kagene Sonia Gandhi je lungkeube pui ze pechu ze Italy kedei gene teleu ra hangge tatbe gene Italy kedei pe ki gene kepaîkeu hezie 27 kum 2022 mai gene pa keringbe je sau ’nchi chiak kai di de lei ze sa lei. Zai Arunachal Pradesh ’mpeu former Indian football team gu captain Baichung Bhutia ne Indiaram gu All India Football Federation, AIFF gu president hangge kakelangme ge helit gu lei ze kacheu lei. Zai pa ne All India Football Federation, AIFF gu president hangge election bam ge helit rabe ziegene North East State Football Associationme je haimena ze pa ne pa hangge nga gai ra hangge pa ne kekiambe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu zie 1 kum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.